بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى في كتاب الجامع الصغير، قال النبي صلى الله عليه وسلم، "إذا كان أحدكم فقيرا فليبدأ بنفسه." Nalèkana bâdâ sapa sala sèttongnga dhibi' kabbhi, faqiran panèka fakir. Falyabda', maka beccè' angabidna, ahadukum binafsihi, kalabân abâ' dhibi'na ghi' ahadukum. Yabda' napa ka'dinto? Ai, falyabda' bil infaq li nafsihi. Nafaqo'aghi ka abâ' ghâllu mon sampèyan ta' andi'. Jhâ' wat-maghâwat mellè Sprite neng pèngghir embong. Bâgi orèng. Falyabda' binafsihi. Ta' andi' arta, ta' andi' kasab. Fa in kana fadlun fa ala iyali, maka lamon bâdâ fadlun ponapa lebbi ghi' ka abâ' ka'dinto tantoèpon bânnè boros. Ka abâ' ka'dinto bânnè tantoèpon bi-talebbi. Dhâddhi mangkana bâdâ fadlunna. Fa ala iyalihi, maka è ngatasè, ai falyunfiq ala iyalihi. È ngatasè bânnya'-bânnya' kaluwargana èngghi al-iyal ka'dinto man ya'ulu. Ya'ulu ka'dinto man yajibu nafaqatuh, sè wajib ènafaqoè. Binè, ana', rèng seppo sè ampon lo' bisa alako. Wajib ènafaqoè sampèyan. Mon la bâdâ lebbina. Dâ' remma okorna abâ' ka'dinto sè èkoca'aghi bâdâ lebbina, jhâ' ta' dhik bâdâ lebbina. Pèssè 1 juta ta' lebbi, 10 juta pagghun ta' lebbi, ta' romasa lebbi sakalè, dan ghulâ. Dhâddhi, è dâlem kètab nèka bânnya' jelassaghi tentang kabhutowan abâ' ka'dinto. Apa sè èkabhuto arè mangkèn dâri ngakan bân odi' ka'dinto la? Bân apa sè èkabhuto manabi umpamana ngajhâr andi' bensin seumpamana. Mangkèn ka'dinto cokop. Salebbina ka'dinto lebbi fadlun. Fa in kana, maka lamun bâdâ, yakni wujida, fa in wujida, maka lamun èpangghi fadlun ponapa lebbi, fa ala dzi qarabatihi, maka è ngatasè sè andi' kafamiliyan èngghi ahadikum. Al-qarabah, baik dari jihat eppa' otabâ jihat embu', ka'dinto qarabah. Yakni bhâlâ-bhâlâ sè ta' wajib ènafaqoè. Fa in kana fadlun, maka lamun èpangghi fadlun ponapa lebbi, fa ha huna, maka enga'-enga' huna neng ka'dissa, wa ha bân enga'-enga' huna neng ka'dissa, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pon molaè aberri' pètodhu dâ' ka orèng fakir, dâ' orèng sè bhuto, dâ' ha huna, ha huna nèka kabâlâ orèng-orèng sè kèr-fakir. Haditsun sahihun rawahul Imam Ahmad wa Muslim wa Abu Daud wa Nasa'i an Jabirin radhiyallahu ta'ala anhu.